Kisisa khwna rega de khobor rok. Tma khobor? O Simlang bujak man twi rw digi. Borok no swng siko bunai rok no borok si samana. Bunai rok no sabo sabo bo. Sido sarok bo. Tabuk bo jaga bo tabuk. Sido bor jaga bo nirok ni dol no swng siko bunai rok hospital o roi ya hanai bele. Tamo norok ni dol porok ni dol mokrai bo juda juda kok na gasa tini nini. Ani kuno dol tong hai de. Ha? Tamo norok ni dol, norok ni dol sani na bo, nini abo tamo juda kok wng thangkha hino. He kok wngkhe to bono hisabo, ang bumani kuno dol ya. Bulai. Ang kebai dol kwrwi. Ang bo nung haino. Bui soba, bui soba bulai, soba toklai, bahai wnglai bono ang bwswk siya kho, ang bono swng tong ya tong ya ba. Nung miya borok hai bulai le ha pui hin debo si bai sahojak kha, sikha. Aboni details kaham khe maya ko ba, srai srai khai kisa call khaiman ta, miya bo thuka hin sao keno. Abo hwnkhe no Debosi je sahomani mote hinkhe gari borok thanglai le ha. Kwthang khaiwi. Telimra digi thanglai pho. Hinkhe Telimra digi thanglai mano borok o call khai holaiwi. Je jaga obo bathak laiwi le ha, bathakmani jagani call khaiwi borokni gari number rok sagwi rohorla ha hinkhe lama kaso laimani khobor. Ompi ni, Ompi o borok bathak laimani khobor. Ompi Songkhola o de borok jago bathak lai le ha, bathak la ha hinkhe o jagani borok rok sai rohorla ha, twi di o kaso lai di hin gari number. Hinkhe kaso laiwi o jaga o bulaimani khobor. Lama kaso laiwi. Hinkhe haikhe hospital o thangwi tungwi rwlaijak wngkha khna ta. Hinkhe GB o de borok bo sokjak twi hi. Abono ta wngsi phano kaham tong phano tongwi joto Tiprasa lukurok ano nakarjak. Nwng twmani bagwi nakarmung san tong? Waisa yapang ya khe haino bubagrani mang kaya khaiwi waisa lathi roi rwjak ha ang. Hinkhe boni bagwi ang Tiprasa luku jotono no nakar sanjago. Hinkhe nono ki Tiprasa rok ba chini bubagra nono ki hamya rok khai tong? Nini bagwi nwng tamo bubagra sukru tong? Hinkhe masa kwrwi. Hinkhe nwng twmani bagwi khaina nangkha ba hinkhe? Bono no ang hai siya kok ya khai rwjago ha, haini bagwi no Tiprasa lukurok ano je jolaiwi tongnai rok, je ano manjak khe buna hi wng tongnai rok ano kisa mal khai rwbaijak tei hai wngya.